Guys, come back to channel Laila Toys and Slime channel. So di video kali ini aku bakal bikin for squishy collection karena video aku banyak yang komentar cobain dong yang lain, masa kebanyakan slime dong. Jadi aku bakal bikin for squishy collection. Dan kalau kalian mau tahu gimana squishy aku, let's get started. Di sini aku ada 4 karena aku akan bikin for squishy collection. Nih, yang pertama ada brick, watermelon, waffle kitty, dan ice cream. Dan aku akan kasih tahu satu persatu, mulai dari yang terkecil. Ya. Dia tuh bagus banget, meskipun nggak terlalu slow. Aku suka wanginya, enak banget. Dia tuh juga soft di belakangnya. Oke, next yang kedua ada watermelon. Dia itu slow dan wanginya juga enak dan soft. Oke, next yang ketiga ada ice cream. Oke, next yang keempat, yang terakhir, brick. Dia itu slow, nggak terlalu slow, sama kayak yang waffle kitty, soft dan wanginya enak banget. Ini super duper soft. Teman-teman gede. Oke, maaf aku tadi belum ngasih tahu. Ini apa namanya? Apa ya? Bukan tekstur. Apa sih? Lupa. Apa sih? Namanya ya pokoknya itulah. Itu dia tuh soft. Dia itu juga wanginya enak banget dan slow banget. Ya anggap aja teksturnya. Oke, jadi sekitar aja video aku. Jangan lupa ditonton di rumah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kalian juga jangan lupa ya komen, kasih tahu enaknya itu aku bikin video apa ya. Dan yaps, bye bye, see you next video.